Сывлӑх сунатӑп наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Митяев. Хусанти универсиада вӗҫленчӗ, унта хутшӑнакансем вара тӗнче тӑрӑх саланса пӗтрӗҫ. Тӑван киле спортсменсем кӑна мар, сывӑ пурнӑҫ йӗркин уявне чаплӑн ирттерсе ямашкӑн чун-чӗре хавалне хывнӑ яш-кӗрӗм те таврӑнать. Паян универсиадӑран Шупашкара чӑваш волонтерӗсем килсе ҫитрӗҫ. Пирӗн студентсем автобусран аннӑ-анман акӑш-макӑшла савӑнӑҫ кӳрекен уява пуҫӗпех чӑмрӗҫ. Чарӑнмасӑр ташлаҫҫӗ хайхисем. Вӗсемшӗн ҫӗрӗпе ҫывӑрманни те нимӗн те мар. Эх, ҫамрӑклӑх! Ҫакнашкал хавхаланупа пӗтӗм Чӑваш Ене ура ҫине тӑраса ташлаттарма пулать-ҫке-ха. Универсиада ҫулӑмӗ вӗсен чӗрисене вут хыптарнӑ курӑнать ҫав. Пире илсе кайрӗҫ Хусана. Пирӗнпе пӗрле карӗҫ 200 ҫын волонтер. Мана унта питӗ килӗшрӗ. Хусан питӗ хитре хула. Волонтер пулмашкӑн темтӗр пултаруллӑ пулмалла мар теҫҫӗ студентсем. Чи пӗлтерӗшли чӗрене итлемелле тата хӑвӑнпа хӑвӑн пек пулмалла теҫҫӗ вӗсем. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренетӗп. Эпӗ Хусанта волонтер движенийӗнче движенине хутшӑнтӑм. Мана питӗ килӗшрӗ. Уйрӑмах чӑваш волонтерӗсем, ытти регионти волонтерсем нумай тус-юлташ тупрӑм. Чи маттуррисене, чи пултаруллисене универсиада йӗркелӳҫисем хавхалантарма та манман. Ҫак ҫырӑва пире Чӑваш патшалӑх университетӗн студентсене пачӗҫ, мӗншӗн тесен эпир ытти студентсем хушшинче чи активлӑ, чи хастар пулнӑшӑншӑн ман шутпа ҫавӑн пек шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пирӗн делегаци ачисем ҫав тери питӗ вӑйлӑ ӗҫлерӗҫ, питӗ вӑйлӑ туслӑ пулчӗҫ. Ҫак универсиадӑшӑн питӗ тӑрӑшрӗҫ. Савӑк кӑмӑллӑ таврӑнтӑмӑр Хусантан. Пире питӗ килӗшрӗ. Россия, Казань, Универсиада! Уҫӑ та таса сывлӑш таврари тирпейлӗх кӑмӑла ҫӗклет. Шупашкар ҫывӑхӗнчи Бригантина кану лагерӗ кӑҫал виҫҫӗмӗш хут хӑй ытамне вӗт-шакӑра илчӗ. Ача-пӑча сассисӗр кил-ҫурт илемӗ ҫук, тенӗ пирӗн ватӑсем. Лагерьте шӑпчӑк сассиллӗ шӑпӑрлансем хӑнасене хаваслӑ та илемлӗ юрӑпа кӗтсе илчӗҫ. Хӑвна кунта килти евӗрлех туятӑн. Ачасем хӑйсем те пӗр туслӑ ҫемьери пекех пурӑнаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пурне те лагерӗн виҫҫӗмӗш смени уҫӑлнӑ ятпа ӑшшӑн саламларӗ. Ҫамрӑк ӑрӑва малашнехи пурнӑҫра ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын пулма ӑнӑҫу сунчӗ. Ачасем республика Пуҫлӑхне пир татӑкӗ ҫине асӑнмалӑх алӑ пустарчӗҫ. Михаил Игнатьев лагерь таврашӗнчи медпунктра, ачасем пурӑнакан тата мероприяти ирттермелли пӳлӗмсенче, столовӑйӗнче те пулса курчӗ. Вӗсем мӗнле условисенче пурӑннипе кӑсӑкланчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ачасенчен ыйтса пӗлнӗ тӑрӑх, столовӑйӗнче тутлӑ та техӗмлӗ апат ҫитереҫҫӗ. Ку ӗнтӗ, паллах, питӗ кӑмӑллӑ. Ҫул ҫак лагерьсене анлатнӑҫемӗн анлатса пыратпӑр. И пӗтӗм майсем туса парасшӑн хамӑр енчен. Ашшӗ-амӑшсем валли, ачисем валли вӗсем пулччӑр сывӑ, йӗркеллӗ ҫитӗнччӗр, савӑнӑҫлӑ ҫемьере и вӗсен пурнӑҫӗ пирӗн пурнӑҫран тата лайӑхрах пултӑрччӗ. Вара эпир калама пултаратпӑр, чӑнахах та хамӑр ӗҫре эпир ӗҫлесе усӑ тума пултартӑмӑр тесе. Ачасене лагерьте канма питӗ килӗшет. Анчах вӑл ҫуллахи вӑхӑтра ҫеҫ ӗҫлени кӑштах хурлантарать. Хӗлле кунта пӳлӗмсене ӑшӑтма май ҫук. Юсаса ҫӗнетмелли те нумай. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков ку ыйтӑва ҫитес вӑхӑтра татса пама шантарчӗ. Республика, ҫӗршыв шайӗнче ҫеҫ мар, чикӗ леш енче те Бригантина лагерь пирки лайӑх пӗлеҫҫӗ. Кунта Венгрирен килнӗ ачасем те сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Хӑнасене чӑвашсем ӑшӑ кӑмӑлпа кӗтсе илни савӑнтарнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Кӑҫал Чӑваш Енре пурӗ 11 ҫӗнӗ ача сачӗ шӑпӑрлансемшӗн алӑкӗсене уҫмалла. Вӗсенчен пӗри Шупашкарти Кӑнтӑр Хӗвел тухӑҫ районӗнчи Митов урамӗнче кӗҫех хута кайӗ. Пултарулӑх ушкӑнӗ унти ӗҫсемпе паллашрӗ. Паянхи куна ҫулталӑк ҫурран аслӑрах шӑпӑрлансенчен ача садне 12 400 ача черетре тӑрать. Унтан 90 проценчӗ ҫулталӑк ҫурран виҫӗ ҫулчченхисем. Пуҫлӑхсем шантарнӑ тӑрӑх тепӗр икӗ ҫултанах черетсем юлмалла мар. Ӑна валли укҫа-тенкӗне те сахал мар уйӑрнӑ, пӗр миллиард тенке яхӑн. Ӑна киввисене ҫӗнетме тата ҫӗннисене хӑпартма ярӗҫ. Миттов урамӗнчи садике пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче ҫеҫ купалама тытӑннӑ. Ӑна хута ямалли вӑхӑтчен уйӑх ытларах ҫеҫ юлчӗ пулин те, строительсем те, пуҫлӑхсем те ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Паянхи эсир курнӑ ача-пӑча ҫурчӗ август уйӑхӗнче хута каймалла. Эпир тӗллев лартнӑ тӑрӑх пӗрремӗш сентябрьтен пуҫласа кунта ачасен сасси, ачасен кӑмӑлӗ, ачасен. Хӑтлӑхӗ пулмалла. Унччен ҫак ҫуртӑн виҫӗ блокӗнчен юлашкине хӑпартса пӗтермелле, ун таврашне тирпей-илем кӗртмелле. Проектпа килӗшӳллӗн садик 240 вырӑнлӑх пулӗ. Ҫапла майпа ҫак микрорайонта виҫӗ ҫултан аслӑрах ачасен хушшинче черет юлмалла мар. Паянхи ача ҫуралнӑ тапхӑрта, ачасене ҫуратма стимулсем туса панӑ тапхӑрта пирӗн ҫак условисем туса парасси пирӗншӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тӗллев. Ҫавӑнпа та эпир тӗллев лартнӑ кӑҫалхи ҫултан пуҫласа виҫӗ ҫула ҫитнӗ, виҫӗ ҫултан аслӑ ачасене пурне те ача сачӗсемпе тивӗҫтерессине. Кунсӑр пуҫне пирӗн ытти ҫамрӑксем ачасен йышне хушса пынӑ май ытти ҫамрӑк ачасене ҫулталӑк ҫурран аслӑраххисене те ача сачӗсемпе тивӗҫтерме тӗллев лартнӑ. Эпир палӑртнӑ тӑрӑх, 15-мӗш ҫулта ҫак пӗтӗм ыйтӑва татса пама кирлӗ. Ача садне хӑпартма пурӗ те 105 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Вӑл паянхи кун ыйтӑвӗсене туллин тивӗҫтерӗ. Унта бассейн, физкультурӑпа музыка залӗ, столовӑй, кӗпе-йӗм ҫумалли пӳлӗм пулӗ. Алексей Иванов, Андрей Спиридонов, Республика. Юлашки ултӑ ҫулта Чӑваш Енре преступлени шучӗ чакса пырать. Кун пирки шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Семенов паян пӗрремӗш ҫур ҫула пӗтӗмлетсе ирттернӗ конференцире пӗлтерчӗ. Кӑҫалхи пӗрремӗш ҫур ҫулта 7800 ытла преступлени тупса палӑртнӑ. Ку пӗлтӗрхипе танлаштарсан 11% сахалтарах. Чӑваш Ен преступлени уҫса парас ӗҫре Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи иккӗмӗш, Раҫҫейре вунвиҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнать. Шалти ӗҫсен министерствинче вӑй хуракансене ытларах ҫын япалине вӑрланни канӑҫсӑрлантарать. Ку енӗпе кӑтартусен проценчӗсем чакаҫҫӗ пулин те кукӑр алӑллисем йышӗ сахалланмасть-ха. Тӗрмере ларакан ҫынсем те халь йӗплӗ пралук леш енче пулсан та пире улталама пикенеҫҫӗ. Вӗсем телефонпа тӑвансем е ачисем инкеке лекни пирки СМС-сем ӑсатса халӑха чикӗ тӑршшӗ лартма вӗренсе ҫитнӗ. Ултавҫӑсен серепине лекнисен йышӗнче ытларах Шупашкар, Улатӑр, Канаш, Ҫӗмӗрле районӗсенче пурӑнакансем. Полицие этем пурнӑҫӗн хӑрушсӑрлӑхӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем те пӑшӑрхантараҫҫӗ. Ҫур ҫулта пирӗн республикӑра тапӑнса 58 ҫынна вӗлернӗ. Хӗнесе сусӑрлатнисем те сахал мар. Право тытӑмӗнче вӑй хуракансене ҫамрӑксене секта таврашне астарса илӗртнӗ тӗслӗхсем нумайланни шухӑшлаттарать. Ку енӗпе профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ пулин те ҫав асар-писер ушкӑнсем ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен те йӗркеленме пӑрахмаҫҫӗ. Наркотик тата пуҫа минретекен им-ҫам сутассипе вирлӗн кӗрешеҫҫӗ Чӑвашра. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ наркӑмӑш шутласа кӑларни кӑна ӑна вӑхӑтра тупса палӑртма чӑрмав кӳрет. Ҫавӑн пекех иртнӗ конференцире Сергей Семенов министр ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва та палӑртмасӑр хӑвармарӗ. Аварисем чылай чухне ҫул пахалӑхӗ начар пулнипе ҫыхӑннӑ. Ӳсӗрле руль умне ларакансен шучӗ чакнӑ пулин те правилӑна пӑхӑнманнисем ҫурран утакансен йышӗнче пысӑкланнӑ. Ҫитес вӑхӑтра хӑвӑртлӑха кирлинчен ытла ӳстерекен водительсене ҫӑварлахлама пулӑшмашкӑн тивӗҫ сӑнав видеокамерисен шучӗ ӳсмелле. Ҫакнашкал прибор вырнаҫтарнине ун патне ҫитиччен 100 метр маларах асфальт ҫинче ӳкерсе палӑртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Шоклев. Чӑвашстат кӑҫалхи ҫур ҫулта ӗҫлекен халӑх мӗн чухлӗ тупӑш илнине шутласа пӗтӗмлетнӗ. Статистсем 2013 ҫулхи январьтен тытӑнса июльччен пирӗн республикӑра пурӑнакансем 105 миллиард тенкӗ ӗҫлесе илнӗ тесе ӗнентереҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫав тапхӑртипе танлаштарсан кӑтарту 17% ытларах ӳснӗ. Пӗр ҫын пуҫне ӗҫ укҫи 14 пин те 77 тенкӗ ӳкнӗ. Ку енӗпе те ӳсӗм пур, 17 ҫурӑ процента яхӑнах. Мускаври уҫӑ университетӑн Шупашкарти филиалӗн преподавателӗ тӗлӗнтермӗш тупнӑ. Атӑл хӗрринче вӑл динозаврсен ҫӑмартисене асӑрханӑ. Ҫапла ҫирӗплетет хайхискер. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ӑсчахпа вырӑна ҫитсе килчӗ. Шупашкар районӗнче Атӑл хӗрринче чул пек хытса ларнӑ ҫӑмарта евӗрлӗ ҫаврака тӗлӗнтермӗш япаласем пур. Вӗсем ҫыран хӗрринче ҫӗр ӑшӗнчен тухаҫҫӗ. Иртнӗ чух нумайччӗ вӗсем. Анчах та ҫынсем йӑтса кайнӑ, те шывпа юхса кайнӑ. Пурпӗр хӑшӗ-пӗри ҫав-ҫавах упранса юлнӑ. Акӑ вӗсем, кӑтартать аслӑ шкулта строительство производствин кафедрин доценчӗнче ӗҫлекен Анатолий Иванов. Мӗн ҫамрӑкранах хайхискер ҫӗр чӑмӑрӗн аваллӑхӗпе питӗ кӑсӑкланать, ҫӗр ҫинчи тата айӗнчи пурлӑха тӗпчет. Ӑсчах ҫирӗплетнипе ҫак ҫӑмарта евӗр хытӑ чулсем Скандинавирен пӑрлӑх тапхӑрӗнче шывсемпе пӗрле килме пултарнӑ. Анчах мӗншӗн вӗсем шӑпах динозаврсен ҫӑмартисем пулнине тӗппипех ӑнлантараймарӗ вӑл. Тепӗринчен пӑхсан кунта нимех ҫук пек туйӑнать. Хӑйӑртан пулнӑ чулсем ҫеҫ мар-ши вӗсем? Динозавр ҫӑмарти ӑҫтан-ха миллион ҫул упранса выртайтӑр? Специалистсем те хальлӗхе ку ҫӗнӗлӗхпе интересленсех кайман. Вӑл пурнӑҫ тӑршшӗпе тӗрлӗрен професси улӑштара-улӑштара ӗҫленӗ. Мӗн ачаран ӑна музыка питӗ килӗшнӗ пулсан та ҫамрӑк чухне вӑл ятарлӑ пӗлӳ илмешкӗн пӗр утӑм та тума хӑяймасть. Ҫапах тахҫанхи ӗмӗчӗ тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн пурнӑҫланӗ те унӑн. Паян Николай Орлов Чӑваш Республикинчи чи паллӑ баянистсенчен пӗри. Николай Орлов халӗ 73 ҫулта. Анчах вӑйпитти арҫын ватлӑха парӑнма шутламасть. Тивӗҫлӗ канӑва тухнӑ хыҫҫӑн унӑн чи ҫывӑх юлташӗ паян пулса тӑрать. Николай Николаевичӑн ачисем тахҫанах ура ҫине тӑнӑ, хальхи вӑхӑтра мӑнукӗсем ҫитӗнеҫҫӗ. Вӑл хӑйӗн ҫемйине вӑхӑт иртнӗҫемӗн ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ кӗвӗсем каласа савӑнтарать. Баянист пултарулӑх ҫулӗпе 2002 ҫултан ҫирӗппӗн утма пуҫланӑ. Вӑл кашни кун вӑхӑтне шеллемесӗр баян ҫинчи пускӑчсем ҫине пускаласа илемлӗ кӗвӗсем шӑрантарма вӗреннӗ. Тӑрӑшни ахаль пулман. Кӗске вӑхӑтрах вӑл профессионал шайӗнче выляма пуҫласа каять, республика шайӗнчи конкурссенче малти вырӑнсене йышӑнать. Николай Орлов хамӑр хулара кӑна мар, республика тулашӗнчи конкурс-фестивальсене те майӗпен хутшӑнма пуҫлать. Унӑн портфолиойӗнче дипломсемпе хисеп хучӗсен шучӗ уйӑхсерен тенӗ пек ӳсе пуҫлать. Хусан, Чулхула, Питӗр, Мускав, Аҫтӑрхан хулисем тата ытти нумай-нумай ҫӗре кайса хӑйӗн пултарулӑхӗпе тӗлӗнтернӗ. Ӳсӗмсене ҫак наградӑсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Пӗтӗм тӗнче шайӗнче иртекен конкурссен тӳрисем Николай Орловӑн ӑсталӑхне питӗ ҫӳллӗ хаксем панӑ. Талант умӗнче пуҫа пӗксе асӑнмалӑх ятарлӑ тетрадь ҫине хавхалантаракан сӑмахсем ҫырса хӑваракансен йышӗнче Питӗрти консерватори проректорӗ Олег Шаров, Раҫҫей Федерацийӗн искусствӑсен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Михаил Имханицкий, Владимир Бондаренко профессор тата ытти паллӑ та сумлӑ ҫынсем. Тӳресене мӗнпе тӗлӗнтернӗ-ши ҫак баянист? Николай Орлов нота грамотине пӗлмесӗрех йывӑр та хӑйне евӗрлӗ хайлавсене калама пӗлет иккен. Значит, конкурсра Мана, значит, хвалить тунӑ. Даже хам не верится. Эп выляни пурне те килӗшнӗ. Пурте хавхаланса алӑ ҫупрӗҫ. Николай Орлов час-часах хӑйӗн юлташӗпе пӗрле Борис Быковпа концертсем йӗркелет. Вӗсем иккӗн сцена ҫине тухса тӗнчери чи паллӑ музыка хайлавӗсене калаҫҫӗ. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Борис Петрович ытларах хӑй кӗвӗленӗ юрӑсене шӑрантарма юратать. Шупашкар ҫинчен пьесӑна выляса каланӑ чух итлекенсем тӑван хулана тата та ытларах хисеплеме пуҫлаҫҫӗ. К вам огоньки, словно в звездном параде, Тихо плывут по ночной автостраде, Радуют взгляд монастырские фрески, К храму дорога в асфальтовом блеске Белых церквей купола. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Николай Яковлев. Вӗҫме пулать ҫутӑ хӑвӑртлӑхӗпе те. Чебнетӑн интернет кӑна мар, юратнӑ абоненчӗсем те вӗҫеҫҫӗ. Ӗнене терие ҫук интернет-провайдерӑн тусӗсен ҫак ҫулла тинӗс хӗрне 600 тенкӗпех канма кайса килмешкӗн май пур. Чебнет компани сирӗн отпуска тӳлетпӗр. Акцие хутшӑнакансене нихҫан манӑҫми кану саманчӗсем парнелемешкӗн хатӗр. Тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Телейлисен йышне Чебнет компанин кирек хӑш абоненчӗ те лекме пултарать. Ҫакна валли пӗртен-пӗр услови. Сирӗн шут ҫине 600 тенкӗрен кая мар тӳлев хумалла. Сергей Чехов абонент ҫапла тунӑ та халь ҫемйипех чун килениччен ют ҫӗршывра канмашкӑн 70 000 тенкӗ тӑракан путевкӑллӑ пулса тӑнӑ. Телей, Чебнет компанин ертӳҫисенчен пӗри Андрей Иванов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, абонент тӳлевне 600 тенкӗрен кая мар хывнӑ кашни саккун пӗрремӗш тӳлев мӗн-тӗр выляса илет. Тӗп приза вара тинӗс хӗррине канма каймашкӑн паракан путевкӑна акцие хутшӑнакан кашни вуниккӗмӗш пин ҫын тивӗҫет. Чикӗ леш енчи канусӑр пуҫне Хусанти Ривьера аквапарка каймашкӑн билет, велосипед тата ытти нумай чаплӑ приз выляса илмешкӗн май пур. Тӗп парнене тивӗҫнӗ Чеховсен малтанах хальхи технологисемпе ҫул ҫитмен ывӑлӗ кӑна аппаланнӑ. Каярах вара Чебнет сӗнекен темӗн тӗрлӗ ҫӗнӗлӗх ашшӗ-амӑшне те илӗртнӗ. Кашнинех хӑйӗн чун киленӗҫне тупнӑ унта. Интернетри ҫӗнӗ хыпарсем, форумсенчи хутшӑнусем. Чеховсене уйрӑмах интернет урлӑ аякри тӑванӗсемпе Оренбургра тата Краснодарта пурӑнаканскерсемпе ҫыхӑнма май килни килӗшнӗ. Халӗ вӗсем пӗр-пӗрне экран витӗр кӑна пулсан та хуть кашни кунах курма пултараҫҫӗ. Ҫак интереслӗ акци август вӗҫленичченех пырать. Ҫавӑнпа та компанин кашни абоненчӗнех канма каймалли путевкӑллӑ, кӑмӑллӑ парнеллӗ пулмашкӑн майсем пур. Акци пирки тӗплӗнрех Чебнет сайтне www.chebnet.com адреспа кӗрсе е 23 77 77 телефонпа шӑнкӑравласа пӗлмешкӗн пулать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сыв пулашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Тепре тӗл пуличчен. Чипер юлӑр.